қазақ айтады ғой, алдымен ауылдың алты ауызын айт деп. Сонда яқы бүгінгі той, бүгінгі кешімді Бексұлтанның тойы болғандықтан, келген қонақтарға, келген ағайын туыстарға алдымен үй иесі өлең айтып береді. Бұлдың алты ауыз дегеніміз осы. Бексұлтан Байкенжеевтің әні «Сырдария», орындайтын Бексұлтан Байкенжеев. Өзің менен тең болған, құрдасылған құрдым ол жақын емен болған. Сол кезде қанымдана өзің менен тең болған, құрдасылған құрдым ол.